بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Вай тахана хӀора кӀирнахь, шинарин дийнахь хуьлуш йолу эфир ю дӀайоьдуш, хаттар-жоп аьлла. ТӀаккха вай кху чохь а хаттар дала йиш йолуш ду. Иштта директ хьалетта ю вай, тӀаккха YouTube ю хьалатийна. YouTube чохь а хаттар дан йиш йолуш ву шен хаттар дерг. بارك الله فيكم. Ахча юкъа а дуьллуш, котёл ловза мегий, нагахь санна цигахь проценташ яцахь аьлла. Иза нахана юкъахь гӀарадаьлларг хир ду-кх иза, кхузахь долу хаттар. Масала, масех стаг барт бой, хӀокху баттахь, масалан, хьанехо хӀокху 10 стага вовшахтоьхна долу ахча хьаюьйцур ду, тӀебогӀучу баттахь шолгӀа волчо хьаюьйцур ду, шайн рогӀа а хӀоттае, деш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха оцу котёлах ловза мегаш ду, иза цхьа проблема йолуш хӀума дац иза, цигахь бехкамаш ларбеш хилчхьана. Иза ша цхьа шен кепара декхар далар санна хӀума ду иза. والله أعلم, шен кепара декхар далар санна хӀума ду иза. ТӀаккха иза муххале бусулба нахана гӀо хуьлуш хӀума а ду иза. وتعاونوا على البر والتقوى боху Дала. Вовшах гӀо деш хилалаш дика долчу хӀумангахь, АллахӀах кхераргахь аьлла. Бусулба наха вовшах накъосталла дар ду иза, хӀунда аьлча цунна шайн бахьана, масалан, бахьана, шен бахьанаш хуьлу-кх церан, дуккха ахча хьашт долуш хуьлу цхьаверг, масалан, машен эца хуьлийла иза я кхидолу цхьа хьаштонна. Иштта чохь цара шайн барт бой, тӀаккха дагахь, цигахь ларбан безаш болу бехкамаш бу кхидолу декхар даларгахь санна, масалан, хир ду иза, والله أعلم, иза и ахча лучо, масалан, церах цхьамма алсамо хьаоьцур ду аьлла хир доцучу кепара, оцу юкъахь, масалан, цхьа ахча дӀа ца луш хьелахь, цуьнгара штраф йоккхур ю аьлла условиш ца хилар. Ай, масалан, ахь декхар ахча лучу хенахь риба хуьлуш долу хӀуманаш дуй, уьш оцу юкъахь ца хилар ду-кх иза, доцца дийцича. А вуьшта котёл ловза мегаш ду, والله أعلم, иза цхьа проблема йолуш хӀума дац иза. Иштта оцу юкъахь азартный играш дуй, уьш хила а мегар дац. Доцца дийцича, والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Если мои родители против никаба, как мне их убедить, даже если они заставят меня снять его? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Нагахь санна хьайн дай-наной дуьхьал далахь, ахь никъаб лелаярна, иза мичахь ду хьаьжна а хир ду. Масалан, хьуна цунах цхьа зе хир ду аьлла, хьуна бусулба йижаршна зе хуьлуш йолу меттигашкахь, хьо и никъаб лело гӀерташ ю, хьан оьцу вай Россияхь, масалан. Хьан да-нана дуьхьал ду-кх хьоьга лелийта, цунах хьуна цхьа зе ца далийта. Иштта чу хьайн дас-нанас боху дийр ду, хӀунда аьлча цхьаболу хӀора цунах йижарий, шайна цунах хила йиш йолуш долу зе дуй, масалан, къаьстина керста нахана юкъахь Ӏаш болу. Иза оцу зенах лар ца ло-кх уьш. ТӀаккха нагахь санна хьоьга хьиджаб лелайчул лело ма-еззара, ахь никъаб лелаяр бахьана долуш, керста нахана юкъахь хьо Ӏаш а йолуш, хьуна цунах оцу керста наха, масалан, хьалаьцна, сацийна, тӀе куьйгаш Ӏуьттар долуш хӀума далахь а, иштта чохь хьиджаб лелаяр хьайн лело ма-еззара иза гӀолехь ду. Никъаб лелаяр иза ваджиб ду, нагахь санна цунах хьуна зе хуьлуш дацахь. Цундела, амма бусулба нахана юкъахь цара иза магош дацахь, бусулба нахана юкъахь паргӀато ю-кх и никъаб лело. Иштта чохь церан бакъо яц хьоьга никъаб ма лелае ала. Хьайн далучу кепара хьехар дийр ду-кх ахь иштта чохь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, Европера цхьацца болу вайнехан дешна болу наха банкехь кредит даьккхина хӀусамаш эца магош болу, хӀун хьукам лур дара аша царна? Наха царна магийна бохуш, хьаеш ю кхузахь гӀишлонаш, АллахӀа неӀалт аьлла доллушехь. АллахӀ Ӏилманга совдолу хила шу, АллахӀ диканца бекхам бойла. АллахӀ диканца бекхалла вай массарна а бойла. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ВаллахӀи, иза жахӀлал ю-кх иза, мел кӀеззигара а жахӀлал ю иза. Хьуна даруратан магош санна иза магадо аьлла хезна суна цунах билггал, цунах дерг ца хаьа суна, делахь а, иза рибаца, масалан, гӀишлош эца а, я уьш, я рибаца ахча банкера даккха а, иза цхьа а шеко йоцуш мегаш хӀума дац. Стаг, масалан, шен хӀусам цо эцар цунна дарурат ю бохург, иза цхьа а бух болуш хӀума дац. Вайна ма-хаъара, хӀокху долу дуьнен тӀехь дуккха а болу нах а, шен хӀусам цуьнан яцахь, оцу хӀусамах а, масалан, аренду снимать деш Ӏаш бу нах. АллахӀ субхьанаху ва тагӀала хьо арахь вуьтур волуш вац тӀехь, хьуна тӀехь тхов боцуш. Хьо АллахӀах кхоьруш хилчахьана, цундела иза цхьа шеко йоцуш, жахӀлал ю иза. Оцу нахе ладогӀа мегар дац. Иза мегар дац, иза цхьа шеко яц, хӀусам эца, ахча, риба ахча даккха мегар ду бохуш дерг иза, иза цхьа бух болуш хӀума дац иза. Олучара, валлаху аӀлам, суна дага а догӀуш, цара олуш дерг иза дарурат ю аьлла. Магош ду иза, дарурат ю аьлла стагана, ай цунна чохь и хӀусам яцахь, и хӀусам цунна хиларна дарурат ю, необходимость олу цунах оьрсийн маттахь, ца хилча ца долуш дерг ду иза олий. Иза нийса кхетам бац иза. Иза дарурат, стага шен долехь хӀусам хилар, иза дарурат яц. Острая необходимость яц. Муххале иза хьаьжа ю, хьашто юй цунна оцу хӀусамехь шен хилар, хьашто ю. Амма стаг, дарурат бохуш дерг хӀун ду, цо и хӀума ца дахь, иза лийр волуш. Масалан, мацвелла хьо, яа хӀума яц хьуна. Меттахь хьакхана жижиг бен дац, я хьагвелла хьо, мала цхьа а хи дац хьуна, меттахь корта бахош болу, масалан, къаркъа доцург. Иштта чохь ю и дарурат. Стаг вала мегаш хьолахь иза валахь, тӀаккха ю и дарурат. ТӀаккха, амма кхузахь долу хьал, вайна ма-хаъара, нах а дуьнен тӀехь, дуккха а болу нах шен хӀусамаш йоцуш Ӏаш бу, шайн в аренду квартира снимать деш, иштта цхьацца агӀор. АллахӀ, «Ва ман яттакъиллахӀа яджӀал лахӀу махраджа», АллахӀах кхоьруш волу стага Дала цунна муьлххачу хьолера кӀелхьарвала некъ буьтур болуш бу. Цундела шен хӀусам елахь дика-м дара цунна иза, делахь яц-кх йоцург паччахьан еш-кх. Цундела иза нийса кхетам бац иза. Иза нийса кхетам бац, иза, валлахӀи, кхераме хьал-м ду оцу нехан. Даруратан ду бохуш, риба лело магош болчу нехан кхераме хьал ду-кх. «ЛаӀаналлахӀу акила риба». Риба дууш верг, и риба луш верг, цхьа тешна хӀоьттина верг, и дӀаяздеш верг, массарна а, царна Дала неӀалт аьлла бохуш хилча, цунна хьал муха хир ду аьлла хетачунна? Муххале и магош волчун хьал муха хир ду аьлла хетачунна? Иза цхьа билгала, цхьа билгал хӀокху меттахь, оцу стагана, масала, и магош верг вуй, цунна дӀакхачо деза иза, мегаш ца хилар, оцу кепара цо дуьйцуш долу хӀума. ТӀаккха иза юхаволуш вацахь, иза Дала хьарам динарг иза хьанал деш валахь, иза стаг дин чуьра аравоккхуш волу къа ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду хаттар дан? ХӀаъ. Иза хаттар, хьанал яц, хьанца. Сафар ян волуш, раватибаш дар дац? ХӀаъ. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай, собар делахь, тӀаьхьара дерш, маьркӀажа, пхьуьйре дина дац олуш хезира суна. Ца болх беш хьо стабильно, но на расстоянии сафара болх беш ву-кх. Ткъа иштта. БаракаллахӀу фик, Ӏайс. И раватибаш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаза хьалхарниг бен дина дац аьлла деана ду. Вуьйш цхьа дина дац цо. ТӀаккха иштта дина ас ма боху хьолехь хилча, тӀаккха муха хир ду и дича, бидӀат хир ду я ца дар гӀоле ду и? Суннатан тӀаьхьавеш ца дар гӀоле ду, сафарехь валахь. Болх беш волуш, стабильно хӀора дийнахь дӀалелаш волуш велахь а и. Масала, хьо мусафир волуш хьолехь хуьлуш вуй хьо нагахь санна, да, тӀаккха иштта хир ду-кх иза. Да. БидӀат хир ду дуй? БидӀат хир ду ала ваьхьар вац со цунах, валлахӀу аӀлам. Делахь Элчано дина дац-кх иза, сафарехь волуш дина дац-кх цо иза. Сафарехь цо дина Ӏуьйра ламаз хьалхарий, хӀун бан тахӀажжуд? Ӏуьйра ламаз хьалхарниг дина-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сафарехь волуш. Уьш суннаташ ламазаш, духьа и, уьш духьа ламазаш дина, хӀаъ, духьа ламазаш дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, масалан, духьа ламаз хьокъехь даьхкина долу хьадисаш, уьш дерриге суна дагадогӀуш, цо сафарехь дина хьахийна ду, Макка вахана волуш. Как вложить деньги в чужой бизнес и избежать риба? Кхечу стегца бизнес лелаяр хьахийча вай, иза, шина кепара хуьлуш ду. Цхьаъ аль-мудараба ю, важа аль-мушарака ю. Мудараба бохуш дерг хӀун ду, иза цхьамма ахча вложить до, шолгӀа волчо и ахча хьоьгара хьаоьций болх бо. Юха ашима, тӀедолуш долу ахча, иза юкъахь доькъу. Иза шайн условишка хьаьжжина хила йиш ю. Масалан, ахча вложить дина волчун 60%, оцу тӀехь болх беш волчун 40% или тайп-тайпана 50 на 50 хила йиш йолуш ду иза. Иштта мушарака ю, мушарака ю иза, цунах тера ду иза, масалан, шиммо ахча юкъадиллар ду-кх иза. Аса а, масалан, цхьа билггал сумма юкъайуьллу, вукхо цхьа билггал сумма юкъайуьллу, тӀаккха цунах цхьа общий, цхьа болх бо-кх. Иза бусулба динехь, бусулба наха лелийна хилла йолу юкъаметтиг ю иза бизнес яргахь, йохк-эцар лелаяргахь. ТӀаккха цигахь вайна ма-хаъара ларбан безаш бехкамаш бу. Уггар хьалха и бехкам, оцу бехкамашах болу бехкам хӀун бу? Оцу юкъахь риба ца хилар. Масалан, ас ахча юкъа со мудараба еш ву-кх. Ас ахча юкъадиллачу хенахь, цхьа миллион юкъадиллина, но ас и сайн раъсул-мал, ас и юкъадиллина долу ахча хьаоьцучу хенахь, суна миллион 200 дала деза ду хьуна аьлла, условие хӀоттаяр, иза мегар дац, масалан. Я шолгӀа дерг, хьан прибыль мел хир ялахь, башхалла йоцуш, хьанехана хьуна хӀоккхул ахча ду хьуна аьлла, и цхьа сумма билгалъяр, иза мегаш дац. ТӀаккха иза оцо йохайо цунна, иза юкъахь йолуш йолу и договор дуй царна деш, иза мегаш ца хуьлу цундела. И доцца дийцича, риба бохуш долу хӀума дуй, цунах гена хила безаш бу-кх и болх. Царна юкъахь шайн бехкамаш хила беза. ТӀаккха, масалан, мудараба вай йийцича, оцу мударабангахьа нагахь санна ахча вложить динарг вуй, и ахча дахьа, тӀехь болх беш верг, цунна ледарло йоцуш дахьа и ахча, масалан. Иштта чохьа хӀара ахча цара шиммо такха дезаш дац. Юкъадиллина волчо, цунна эшам хуьлу цунах, амма тӀехь болх беш хилла волчо, цо цунах цхьаъ такха дезаш ду боху, иза, нагахь санна, и бехкам хӀоттабахь, иза а нийса ца хуьлу. Амма цунна ледарлонца хуьлу иза нагахь санна, тӀехь болх беш хилла верг. ТӀаккха ма цо такха дезар ду иза, валлаху аӀлам. Иза хӀора хьал а, и хьолаш а по отдельности дуьхьал къастош хуьлу, доцца дийцича. ТӀаккха доцца дийцича, вай ма-аллара, хьатта и мудараба хуьлийла иза, я мушарака хуьлийла иза, иза мегаш хилархьама цигахьа хила безаш болу, ларбан безаш болу бехкамаш, основаш хӀун ю хьуна аьлча, дуьххьарлерг иза оцу юкъахь риба ца хилар ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «Ва ахьаллаллахул байӀа ва хьаррама риба», боху. Дала шуна йохк-эцар магийна, амма риба хьарам дина, иза билггал дерг ду иза. ТӀаккха иштта цунах ду хьуна, ахьа аша беш болу болх буй, иза билггал хилар. Цхьа а шийгахь шеконаш йолуш хӀума хила дезаш дац цигахь. ТӀаккха гӀарар хила езаш яц цигахь, ясность хила езаш ю цигахь. ГӀарар боху ду, гӀарар неясность ю, амма хила езаш ю, ал-вудухь ю, ясность хила езаш ю. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чулацамах хӀун хир ду ца хууш, цхьа шегахь дерг хӀун билггал хӀун ду ца хууш, йохк-эцарш лело магийна дац вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, масалан, кхола, оцу бахшах кхола болу бехкам ала мегар ду, кхин ларбан безаш болу, оцу бехкамашах болу бехкам бу иза, шуна юкъахьа, аша и къаьстина мударабангахьа барт бина хилар, хьатта мушаракангахь хир ду иза, аша барт бина хилара, хьанехан шу шиъ ву, масалан, хӀокхунна от навара хӀоккхул процент хир ю, хӀокхунна от навара хӀоккхул процент хир ю. Масалан, я 50 на 50 хила йиш йолуш ду иза дуьхьал. ТӀедаьлла долу ахча ду иза. Иштта шайн цхьа бехкамаш ларбинчхьана цигахь, иншааллахӀ, цигахь цхьа проблема йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха иза вай ма-аллара, кхул хьалха хьахийра иза, мударабангахьа ахча вложить деш верг вуй инвестор. И ахча нагахь санна дахьа, оцу инвесторан и цунна цо юкъадиллина долу ахча, оцунна тӀехь болх беш волчо и юхадала дезар ду аьлла условие хила мегар дац. Цунна ледарлонца нагахь санна иза дой, нагахь санна и ахча, тӀаккха ма иза шарӀанга хьал а доккхий, и гӀуллакх талла а толлий, юхадалийта дезаш хуьлу. Масалан, соьга цхьамма цхьа 100 бежан эца а эцна, и байнаш лело, 100 бежан делла-кх соьга. Со иза байнашна дола дан дезаш ву со. Аса и байнаш, масалан, Ӏа тӀедеача, уьш гӀора а дина, дала ца далийта, масалан, царна наха лелош долу, нах, масалан, йовхо латто еза царна. Шайла условиш ю, уьш латто еза. Ас, масалан, уьш тесна Ӏадитикх аса, эрна арен тӀехьа, шийла Ӏан тӀе Ӏадитикх ас, уьш деллакх уьш, масалан. Иштта чохь и са бехкар бу. Иштта ши хӀора хьоле хьаьжжина хуьлуш ду-кх цигахь доцца дийча. Ткъа иштта оцу юкъахь азартный играш хила мегар дац, иштта, масалан, хьарам хӀума а хила мегар дац. Лелош долу хӀума дуй, иза хьарам хӀума хила а мегаш дац. Хьан бакъо яц, масалан, цхьаьнца бизнес лело, корта бахош болу хӀуманга. Хьан бакъо яц цхьаьнца бизнес лело, масалан, хьарам жижигангахь, я, масалан, азартный играш ловзош долу хӀумангахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, муха ду хьал? Алхьамдулиллах, дика ду ша, дика. Хастам Аллахьна бу. Цхьа хаттар дара, да, я тем вайна, Россия шуьга дӀало аьлла. Цхьа хӀума ду бахьанца, Россия долийна, масала, цхьа хӀума ду иза, суна дуьхьал тешна иза. Цхьа наха шайн хӀусамаш кечйо, цхьа гӀишло хьаоьций, цу чу цхьа тиша хӀумаш хӀиттайой, диванега, гӀантега, столега, чугӀотийна тиша хӀума хӀоттайой, цхьана дехьа, цхьана дог деа цхьа саг хуьлий, и сага шен дог деача нах ван а вогӀий, ма-дарра аьлча, шен оьгӀазло дӀаяккха. Ван а вогӀий, цунна ахча лой, цу чуьра хӀумаш кегъян йиш ю боху цуьнан. Маша. Я, там коки. И хӀума бусалба нахана интерес йолчу хӀума ду, чӀогӀа хӀинца гӀарадаьлла ду бара Россия. И леладар хьарам хир дуй бохуш, кхоьттуш бу уьш шуьга. Говрах латта ца ваьхьарг, цу нуьйрах летта олуш, кица ду-кх вай. Да. Цунах тера хӀума ду-кх иза. ТӀаккха кеч-кеча гӀишлонаш яц, иштта дӀагӀиттера нахана. Цунах дохуш долу хӀинца, и долуш ахча хьарам ду, дац, и вообще бизнес, вообще цунах лаьцна хӀун олуш, аьлла, шуьга хаттар дӀало аьлла. Валлахь, иза нахана юккъахь мел кӀезигара а даржийта мегар ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча тиша хӀумаш бен яцахь цара чу юху, чу юьллуш ерг, стаг оьгӀазвахча, цунна шен оьгӀазло дӀаяккхийта бохуш дерг. Иза ислам дин цхьанне агӀор догӀуш хӀума дац иза. Вайна, вай ислам динехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг оьгӀазвахча, Ӏамийна цо хӀун дан деза. Уггар хьалха оьгӀазваханарг: «لا تغضب ولك الجنة», аьлла, цо оьгӀаз ма яхьа, ялсамане хир ю хьуна аьлла. ХӀунда аьлча оьгӀазлоно хьоьга дуккха къинош долуьйтун дера. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна хьо оьгӀазвахана валахьа, хьо лаьтташ валахь, ваха аьлла. ТӀаккха я, масалан, ламаз эца аьлла. Тайп-тайпана бахьанаш ду-кх цигахь, аса хино оьгӀазло хьан дӀайойъун дера. Цунах иза хьарам ду, я хьанал ду ала суна хьоьга хӀинца билггал ала хуур дац цунах, валлаху аӀлам. Амма иза лартӀахь хӀума доций ма кхеташ ду вай. Иза лартӀахь хӀума доций кхеташ ду вай. Иза вон Ӏадат ду аьлла хета суна иза нахана юкъадаккха хьийзош. Иза доьналла долуш волу стаг вац шен, доьналла долуш волу стаг вуй, цунна догӀуш хӀума дац иза мел кӀеззигара а. Боьрша стага оьгӀазвахча, и шен оьгӀазло сдерживать еш, шен куьйгахь латталуш хила везаш ву иза. ОьгӀазвахханчу хенахьа, шен хийриг иза еш валахьа, иза ледарло ю иза, лартӀахь хӀума дац иза. ОьгӀазваха везаш меттигаш ю, оьгӀазваханчу хенахь, оьгӀазваха бахьана даьлча, собаре хила везаш меттиг ю. Ислам динан тӀе харцо кхуссу цхьаъ гой хьуна, оьгӀазваха цхьа а проблема яц. Делахь и оьгӀазвахара эцу меттахьа Дала хӀиттина долу дозанашна тӀехвалар доцуш. Хьуна, масалан, бусулба стагана зулам деш гуш ду-кх хьуна. Хьо эццахь оьгӀазвахара иза нийса ду иза. Амма цхьа ший цхьа бытовой хӀуманаш тӀехула оьгӀаз эхар иза лартӀахь хӀума дац иза. Къонаха собаре хила везаш ву. Я хочу избежать свободного общения, но мои родители настаивают, чтобы я продолжал учиться и работать в смешанной среде. Как мне действовать в этой ситуации с точки зрения ислама? Какие принципы помогут мне оставаться верным своему призванию, соблюдая их? Валлахь, и дешаргахьа, зудабераш, кӀентарий цхьаьний болчохьа, вайн ма хаъара, ша аслангахь иза мегаш хӀума дац. Хийра йоӀарий, хийра кӀентарий, цхьаьна уьш, цхьаьна класс чохь хуьлийла иза, цхьаьна болх беш йолу меттигахь хуьлийла иза, уьш цхьаьна эбалара иза мегаш дац. Иза бусулба динехь хьарам ду, цхьа шеко йоцуш. Ал-ихтилат олу цунах. Дешар хьокъехьа, цхьаболу Ӏеламнаха олу, дешар хьокъехьа, дешаргахь. Нагахь санна ахь Ӏамош йолу сфера юй, Иза и специальность оьшуш елахь, хьо Ӏаш волчу нахана юкъахь необходимость йолуш иза хӀума далахь, оцу кепара специальность йолуш нах, масалан, бацахь я кӀеззиг балахьа, иштта чохьа деша магадо, ахьа уггар хьалха хьуна хьайн дин девзаш хилчхьана, хьо цигахьа хила йиш йолуш йолу фитнах ларлуш хилчхьана. Делахь цхьа шеко яц, вуьшта нагахь санна хьуна цигахь гуш дерг цхьа билггал хьарам хӀуманаш далахь, оцу хьарам хӀуманаха хьуна генавала хала а далахьа, иза мегаш, динехь иза мегаш ца хилча, иштта цхьа гуттар а дена а, нанна а дуьхьал а ца вуьйлуш, цаьрца девнаш а ца дохуша, цхьана агӀора, цхьа къечу агӀора и хьарам долчу хӀуманаха, иза билггал хьуна хьарам хилар билггал даьллехь бохург ду хьуна сан. ТӀаккха и хьарам хӀуманаха дӀакъаста веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча хьо дена, нена муьтӀахь хила везаш ву хьо, цара бохург дан дезаш ву хьо, цаьрца кӀеда-мерза хила везаш ву хьо, АллахӀана Ӏеса хуьлуш хӀума иза мел доцу. Цундела لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дала кхоьллинчун муьтӀахь хилар дац, кхуллуш волу АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. Во время полного омовения достаточно просто искупаться с намерением и на малое омовение или нужно взять малое омовение? Хьо лийчар тӀе а доккхуш валахьа, доккха лийчар тӀе а даккхар ду-кх иза. Лийчар тӀе а доккху, важиб долуш лийчар тӀе а доккхуш хьо валахь, иштта чохь Ӏеламчу наха ахь и доккха лийчар тӀе а даккхар ният царний хьо лийча, хьан ламаз эцар карахь, хьан жима ламаз эцар иза кхачаме хир ду аьлла хьахдо цара. Иза Абу Бакр ибн ал-Ӏарабигара деана иза, тӀаккха иштта Ал-Мавсуӏат ал-Фикъхийя олуш жайна чохь хьахдо, имам Малики мазхабахь, имам ШафиӀи мазхабахь, иштта имам Ахьмад мазхабахьа деанарг хӀун ду? Хьо лийчар тӀера доккхуш волчу хенахь хьан ният хилар иза важиб хилар. Ай доккха лийчар тӀера даккха ният царний хьо лийчанехьа, хьан ламаз карахь хуьлуш ду. Ай доккха лийчар тӀера даккха ният царний хьо лийчанехьа, хьуна цо магош ду кхин йолу Ӏамалш ян, ламаз дар, масалан, марха кхабар, ай, хӀоцунаха хьо цӀена хуьлуш ву-кх иза чохь, Къуръан деша а йиш йолуш ву хьо. Валлаху аӀлам, доцца аьлча, масалан, жанабатах доккха лийчар тӀера даккхара хьайна тӀера даьккхинехь, хьо лийчанехьа, хьан ламаз карахь хуьлуш ду. Иза кхачаме ду. Нагахь санна дешар я болх бахьана долуша, хьуна хан кӀеззиг юьш елахь я Ӏибадат дарна ницкъ гӀелло-кх хьан. Иштта чохь муьлхарг хьалха даьккхича гӀолехь хир ду. Суннат Ӏамалш ю кхузахь юьйцуш ерш. Нагахь санна боккъала хаттаргахь ма-хиллара, хьо гуттар а чӀогӀа белхаш беш ву-кх хьо, я гуттар а чӀогӀа доьшуш ву хьо. Ахьа иштта чохь суннат Ӏамалшах хьалха яккха йиш йолу Ӏамал муьлхарг ю? Цхьа шеко йоцуш уггар хьалха вайна хаа деза, парз Ӏамалша уьш цхьанний агӀор йита йиш мегаш ца хилар. Цхьанний агӀор йита мегаш дац парз Ӏамал, ламаз шен-шен хенна дан дезаш ду ахь, мархи бутт тӀебеана, марханаш кхаба дезаш а ву хьо. Амма суннат Ӏамалш, масалан, вай йийцча, иштта чохьа хьайн хан кӀеззиг хьуна юьш ялахьа, суннатехьа чӀогӀох ял чӀогӀа хиларгахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман лелийна хиларгахьа йолу суннат Ӏамалш юй, уьш хьалха яккхар гӀолехь ду. ТӀаккха, масалан, цунах ду хьуна раватиб ламазаш хьаоьцу вай, парз ламазашна тӀаьхьара хьалхара деш долу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даимана дина долу ламазаш ду уьш, цундела хьо оцу тӀехь латтара, ахь уьш лардара, иза гуттар а чӀогӀа деза ду иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь хьахийна а ду иза, тӀаккха 12 ракаӀат суннат ламазаш деш хилла волу стага, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна ялсамани чохьа хӀусам юхур ю аьлла. Иза Ӏуьйра ламазан хьалха шиъ ракаӀат ду иза, делкъа ламазан хьалха диъ ракаӀат суннат ду иза, шиш ракаӀат деш. Делкъа ламазан тӀаьхьара кхин а шиъ ракаӀат ду, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара шиш ракаӀат. Иза 12 ракаӀат хуьлу. ТӀаккха иштта АллахӀан субхьанаху ва таӀала уггар дукха езаш йолу Ӏамалшах йолу Ӏамал муьлхарг ю, ахь даиман еш ерг юй, даиман еш йолу Ӏамал. Иза АллахӀан уггар езох, уггар дукха езаш йолу Ӏамал ю. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дална уггар езаш йолу Ӏамал иза أدومها وإن قل аьлла. Аллахьан уггар чӀогӀа езаш йолу Ӏамал, иза ахь даиман еш ерг ю, иза кӀезиг бен яцахь. Масалан, хӀора денна цхьацца агӀо Къуръан доьшуш ву-кх хьо. Ахьа цхьана дийнахь, масалан, кхо агӀо йоьшуш, шолгӀачу дийнахь ца йоьшуш, Къуръан ца доьшуш, иштта ахь лелочуьра, ахь хӀора денна цхьацца агӀо доьшуш и Къуръан дешара, иза хьуна дезох хир ду. Иштта, масалан, Аллахь хьахавар, зикар дар. Зикар дар хьо муьлххачу хьолехь ницкъ кхочу хьо. Ӏуьйранна, суьйранна долу азкараш хуьлийла уьш. Хьо кӀадвелла валахь, масалан, хьо балха воьдучу хенахь, вогӀучу хенахь новкъахь деша йиш ю хьан иза. ТӀаккха деша воьдучохь, юхавогӀучохь а деша йиш ю хьан уьш. Хьан ницкъ кхочу барамехь постоянствовать деш ахь цхьа еш йолу Ӏамалгахь. Иза цхьаъ ду, шолгӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар чӀогӀа ларйина йолу Ӏамалш юй, и Ӏамалш ахь ларъяра, иза дукха хьалхадаккхар хьуна гӀолехь дерг, валлаху аӀлам. Ламаз оьцучу хенахь бисмилла даккха вицвеллехь, я хьуна дага ца догӀу, ахь даьккхира, ца даьккхира. Нужно начинать сначала или можно произнести и продолжить? Бисмилла даккхар ламаз оьцучу хенахь, ламаз эцале бисмилла даккхар, ахь бисмиллахь аьлла ламаз эцна дӀаволавалар, иза цу хьокъехь Ӏеламчу нехан къовсам хилла, иза важиб ду я дац аьлла. Делахь а дукхах болу Ӏеламчу наха иза важиб дац боху, иза суннат ду аьлла цара. ТӀаккха цундела ахьа хьо, масалан, ламаз оьцуш ву хьо, куьйгаш туьллуш ву хьо. Оцу меттехь дагадеи кхунна, ас бисмилла даьккхира те, ца даьккхира те аьлла, шеко чу вахара хьо. Хьо волччохь бисмилла даьккхина, кхидӀа хьан ламаз эцча волуш ву хьо, хӀунда аьлча иза суннат ду иза дукхах болчу Ӏеламчу нахана гергахь. ТӀаккха хьо эцна вейли хьо, масалан, ахь бисмилла ца доккхуш, ламаз эцна вейли хьо, тӀаккха хьан ламаз эцар нийса хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Можно ли делать намаз после тренировки, если сильно вспотел, или обязательно сначала полностью мыться? Тренировка йинчул тӀаьхьа хьацар даьлла волуш ламаз дан мега аьлча, мегаш ду, нагахь санна хьан ламаз карахь далахь. Аша хьацар далара, иза ламаз карара доккхуш хӀума дац, цкъа далахь. ШолгӀа далахь, хьацар иза нажас дац. Хьацар цӀена лоруш ду. ТӀаккха цундела хьо тренировка йина вели хьо, хьацар даьлла ву хьо, хьо ламаз дан дагадеи кхунна иштта. Ламаз дан мегаш дуй аьлча, мегаш ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух, Ӏабдулвахьид, ма ду, могаш хьай? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду, хастам Аллахьан ду. Ӏабдулвахьид, хаттар дара, хӀинца, масала, вай цӀахь цхьацца бес-бесара, цхьацца кепара блогерш бу, цхьацца кегий нах дӀаса лелош дерг делахь а. ХӀинца цхьацца нахана цӀахь цхьа шайн хала бахкаш болу, цхьа мискаш нахана, цхьа пхьегӀаш пустотахь, масала, шайн дегнаш цӀений долуш, шайн дог-ойла цӀений долуш, цхьа а дага хӀума а доцуш, цара, масала, Ӏумрате воьдуш, путёвка елча, масала, кхиделча, тӀаккха цхьа шайн Дала иштта цхьацца бахьана царна деллах царна, цуьнах бахьана дина. Делахь а и нах чу кхуьйсуш болу, нах а, и блогерш, тӀаккха и нах чу кхуьйсуш, царна тӀехь и просмотрш еш, и деш болу нах, уьш, масала, уьш царна гӀо дар, дакъа лацар, уьш дӀасакхиссар, цунах цу хьокъехь дерг иштта. Хаттар дарах и муха хир ду Аллахьан гергахь. ТӀаккха и цара лелош дерг а муха ду, масала, цуьнан иштта. Аса блогерш путёвка елла, юха, и дӀавоьдуш верг хӀоцунах. Цара шайна рекламан чу кхуьйсуш волуш, цуьнгара хьаэцна ваха мегар дуй бохург дуй хьайн хаттар? Да, и хьаэцна вахар в целом цара хӀинца эстехь, и, масала, хӀинца дукха бусулба нах яржа ма йой, дукха нах дӀасаяржой, дӀасаяржош дакъа лацар, масала, тӀаккха и видео кхиерг, цунна хӀинца цхьацца яржош дакъа лаьцчи, цунна и в целом, и цхьа баьхьаш цхьа хьайна хетарг хьахайча. Дела реза. Амин. Валла, иза и блогерш бац оцу кепара и хӀума лелош болу. ЦӀа делахь цара дийрига бусулба нехан юкъахь боккъала хила дезаш долу гӀо дуй Аллахь дуьхьа. Аллахь дуьхьа уьш вовшах гӀо деш хилар, Аллахь дуьхьа уьш вовшах дог лозуш хилар бохуш долу хӀума. Цхьаболчарна моьттуш хила мега шаьш оцу кепара дерг даржош хилча, кхиболчу наха шаьш санна, нахана гӀо а деш, масалан, хьашт верг Ӏумрате вогӀуьйтуш, я кхидолу гӀанаш гӀо деш, иштта и нах жигара бер бу аьлла. Делахь а, цо гойтуш дерг муххале нахана юкъара Делан дуьхьа бохуш долу хӀума ду иза дӀадаккхар го. АллахӀан дуьхьа деш ву-кх со бохуш долу хӀума, бусулба стага уггар хьалха ша АллахӀан дуьхьа цхьа пайда бан гӀерташ валахь, цхьа дика дерг дан гӀерташ валахь, иза къеладахьа хьажа везаш ву иза. ХӀунда аьлча ахь луш долу сагӀа уггар деза дерг иза къеладаьхьна делла долу сагӀа ду иза. Цхьа шеко яц, нагахь санна цхьа нахана юкъахь, чӀогӀа хьашто йолуш хӀума ду, иза дӀадаьлла-кх царна юкъара. Иза дӀадаьллехь, иштта чохь нахана цунах масал хилийтархьама дан мегар дара иза. Масалан, сагӀа далар хьан оьцу-кх вай. ХӀокху меттехь цхьаъ ву, чубаха хӀусам йоцуш Ӏаш ву-кх иза. Баккъалла чубаха хӀусам яц цуьнан. И нахана юккъахь гуттар даьржина ду иза, хӀусам йоцуш Ӏаш дуккха нах бу, царна гӀо дан стаг а вац, я гӀо деш вац царна цхьа а. Ахьа иштта чохь цхьаьна хӀусам эца а эцна, и чу вахийтара, иза нахана гайта а гойтуш, масалан. Эцу меттехь хьан нийяте хьаьжжина, кхиболчу нахе масал эцийта пайда хир бу цигахь. ТӀаккха, масалан, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа далар хьахийначу хенахь, цхьа буйнахь, цхьа кӀеззиг лой а, сагӀа лой шаьш цӀерах хьалхара даккха аьллачу хенахь, цхьана бусулба стаг ван а веана, иштта цхьана буйнахь хурманаш елла-кх цо, нахана гагуш вахьа ма йихкинай цо уьш. ТӀаккха эцу меттехь кхиболчу наха а массара а дуьхьал и сагӀанаш гулдан буьйлабелла уьш, цунах бахьана даьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цигахь? «Ман санна фил ислами суннатан хьасанатан, фалаху ажруха ва ажру ман Ӏамила биха», аьлла. Цхьамма ислам динехь дика хилла долу суннат юкъадаккха, и суннат дендаӀ бохург ду иза цигахь дерг. Цхьаболу бидӀат охӀлано дуьйцуш дерг дац, бидӀат юкъадаккхар. Амма цхьамма суннат дендаӀ, и суннат цо дендарна а цунах ял хир ю, цо и дендина цуьнгара масал а эцна, и лелийна болчохь хуьлуш йолу йолах а ял хир ю цунна аьлла. ХӀокху меттехь вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Нахана юкъара дӀадаьлла долу суннат цхьамма дендича, эцу меттехь иза гайта а гойтуш дендан дезаш ма дуй цо иза. Иштта чохь цунна ял хир йолуш хилар. Амма кхузахь дерг цара хӀун ду лелош дерг? Иза, валлаху аӀлам, цунах рияъ хилар бен кхин гуш хӀума ца хуьлу. Рияъ бен кхин хӀума а дуй те цунах алар? Валлаху аӀлам, иза, бакъдерг аьлча, хьолаш тайп-тайпана ду цигахь, оцу юкъахь цхьаберш, дика ният царний лелаш берш хила мега, цхьаверг шайн личный хӀума хьалдаккхархьама лелаш верг хила мега иза. ТӀаккха цхьа однозначно жоп хир ду аьлла ца хета суна иштта чохь. Валлаху аӀлам. Делахь а, вай дан насихьат, хьехам хӀун бу иза хӀора бусулба стагана, хьо АллахӀ дуьхьа цхьаъ деш валахь, иза баккъалла АллахӀ дуьхьа ахь дара. Нахана гайтархьама а ца деш. Ахь ойла е, субханаллахӀ, нагахь санна хьо сагӀа луш ву хьо, и ахь сагӀа лучу хенахь, АллахӀ дуьхьа доцуш хьайн ният галделира-кх, комаьрша ву иза алийта ала. Масалан, хьо цхьаъ Ӏумрате вогӀуьйтуш ву-кх хьо, цхьа миска стаг. И нахана, малхана а даьккхина, и шадерг, интернет чохь массанхьа дӀасакхоьссина хьо, и Ӏумрате вогӀуьйтуш ву хьо, оцу хьан ният юкъахь хьо комаьрша ву алийта, хьайн ният хиллехь, Дала къематдийнахь, дуьххьара жоьжахати кхуссур волу кхааннах цхьаъ ву-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, Дала дуьххьара жоьжахати кхуссур волу кхоъ вуьйцучу хенахь, иза муьлхарш бара? Цхьаъ джихӀад динарг вара, ша майра ву алийтархьама джихӀад дина хилларг. ШолгӀа верг Ӏилма Ӏамийнарг вара, ша Ӏелам стаг ву алийтархьама, ша я нахана Къуръан Ӏамош хилларг, ша чӀогӀа Къуръан доьшуш ву алийтархьама. КхоалгӀа верг сагӀа луш верг вара, ша комаьрша ву алийтархьама сагӀа делла хилла верг, АллахӀ дуьхьа а доцуш. ТӀаккха оцу стага хьал валахь, кхераме хьал ма ду иза, ойла ма еза, масалан, блогер валахь, иза милла валахь, бакъас дуьйна дуй. Цундела, нагахь санна хьо сагатдеш валахь бусулба нахана, уггар хьалха хьайна сагатдеш хила везаш ву хьо. Уггар хьалха хьайна сагатдеш хила везаш ву хьо, иза хӀун ду, ахь дийриг АллахӀ дуьхьа ду я дац? Оцунна тӀехь ахь ойла яра. Доцца хьахийча дукха вай цига ала. Зудчун мешан хнаца басар дан мегий? Иза ламаз эцарна цунах цхьа асар хуьлий аьлла хаттар ду. Мегаш ду зудчунна, шен меша хнаца басар дан мегаш ду, я кхидолу басарца басар дан мегаш ду цунна. И цхьаволчеран и меш яц оцунна, хӀун олу цунах. Цхьа тӀехула цхьа лацалуш, цхьа хӀума хуьлу баккхийнарг санна, и ца хилчхьана, оцу мешана хи тӀекхочур долуш хилчхьана и краска цо деш долу и басар ду, и тӀаккха мегаш ду иза. ТӀаккха хна хьакхар иза, хьадисашкахь деана ду иза пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан хӀусамнанош краска, и хна царна и басар деш хилла аьлла, куьйгаш тӀе хна хьокхуш хилла аьлла деана ду. Бен Ӏеламнаха хьахочунах ду-кх иза, валлаху аӀлам. Мегар ду, басар дан мега аьлча, басар дан мегаш ду, нагахь санна и басара цуьнан меш тӀе хи кхочуш долу цхьа хӀоцунах состав йолуш и басар ца хилчхьана, хи ца кхочуьйтуш йолу состав оцу басарца ца хилчхьана. Если женщина убиралась дома, слушает лекции, фоном, это считается, что она изучает религию, или нужно сидеть и слушать внимательно? Зуда шен чохь, шен гӀуллакх деш иза, хьехам ладугӀуш елахь, ша ладугӀуш болу хьехаме, иза шайн, мо дон тӀехула ца балуьйтуш. Ша, кхета а кхеташ ладугӀуш, цхьаволчо муха хуьлу шайца хьалатийначохь, иштта кхин цхьа ах кхеташ, ах ца кхеташ, хуьлу-кх иза. Шен ният царна, Ӏилма хьаэца ният царна иза ладугӀуш елахь, цхьа а шеко яц цунна, ял хир ю-кх цунна, шиъ ял хир ю-кх цунна шен чохь, хӀоцунаха гӀуллакх дарна а ял хир ю цунна, хьехам ладогӀарна а, Ӏилма Ӏамдарна а, шен кепара Ӏилма Ӏамдар ду вайн ма-хаьара хьехам ладогӀар. Цунаха а ял хир ю цунна. Ассаламу алейкум, ва рахматуллах. Ваша маьждиг чу ваьлла деш ламази, ад-духьа ламази цхьаьний, дало аьлла ешнера ас, иштта дуй иш? И, иштта цхьаьна тухалуш дуй суннат ламаш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маьждиг чу ваьллачу хенахь деш долу ламаз дуй? Иза ша и ламаза дар цунна суннат хилар бахьана хӀун ду? Хьо маьждиг чу ваьлла, хӀумма а ца деш хиъна Ӏар дуй, иштта хиъна ца Ӏархьама ду иза. Маьждиг чу ваьлла вахийа хьо, кхин хӀума деш вац хьо. Иштта хиъна ца Ӏархьама ду иза. Цуьнан, бахьана иза суннат хиларна. Хьо, масалан, маьждиг чу веана духьа ламаз дагӀаш ву, ахьа духьа ламаз динехьа, хьуна ахьа, маьждиг чу ваьлла дина долу суннатана хуьлуш йолу ял цунах а хир йолуш ю хьуна. Иштта, масалан, кхидолу ламаз эцна, масалан, маьждиг чу веа хьо, айхьа ламаз эцна суннат ламаз де ахь. Цунах ял ю хьуна, вайн ма хаьара. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Билалана, радияллаху анху, ялсаманица кхаъ баккхар бахьана хилла-кх иза. Билалига аьлла-кх цо: «Я Билал, хӀун Ӏамал ю те ахьа еш ерг, шена хьо ялсамани чохь, хьан лараш магийра шена?» аьлла. Я Билалас аьлла-кх, Аллах реза хуьлийла цунна: «Валлахи, ша, кхин цхьа Ӏамал яргахьа, хьакъастина цхьа кхин Ӏамал ма яц шен, ша ламаз эцчу хенахьа, ламаз дар доцург», аьлла. ТӀаккха, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза цунна ялсаманица кхаъ баккхар бахьана дина-кх цунах. Цундела иштта, масалан, хьо маьждиг чу воьдуш ву, хьайн ламаз эций чу воьду-кх цхьаверг. Оцу меттехь хьайн ламаз эцна суннат ламаз дийр ду ахь, цунах а ял хир ю хьуна. Тахьийятул масджид бохуш дерг, тахьийятул масджид, маьждиг чу ваьлча ахьа маршалла дарна эр ду цунах, нохчийн маттахь цунна гочдича. Хьо чуваларна, как приветствие олу цунах оьрсийн маттахь, приветствие санна маьждиг чуваларна деш ламаз ду. Ӏеламнаха шайх Абдул-Азиз ат-Тарифис шайн Сифату салат ан-наби олуш жайне хьахдо иза. Цо, хьахочунахь цигахь дерг ду иза шен бахьана, хьо чу ваьлла хӀумма а ца деш ца Ӏайтархьама, иза ду цунна бахьана аьлла. Ну, тӀаккха хӀинца оцу дополнение хаттар ду. Масала, хьо маьждиг чу ваьлча, и деш долу ламаз, ламаз эцаш деш долу ламаз, церан ният иштта, суннат ламаз даьлла иштта ният хила деза, я, масала, именно эцу ламаз дина ваьлла иштта ният юха вукхунна, хӀоранна шен-шен ният кхолладалийтар. И цхьа даг чохь ният кхолладалийтар, иштта иза цхьа гӀоле ду олуш цхьа хӀума. Долуш ду, а. ХӀора ламазе шен ният хила дезаш ду, вайн ма хаъара. Ният иза Ӏамал, кхечу Ӏамал хьакъастош долу бахьана ма ду иза. Масалан, Хьатта парз Ӏамал вай хьаоьцу, Ӏуьйра ламаз шиъ ракаӀат ду, суннат ламаз, цунна хьалха деш долу шиъ ракаӀат ду. Цаьршинна юкъахь къастам беш дерг хӀун ду? Иза ният ду. Хьан ният ду, къастам, къастош ду уьш. ТӀаккха иштта, масалан, суннат ламаш вай дуьйцуш долу, хӀинца, тахьийятул масжид деш чуваьлла хьо, тӀаккха хьо оцунна царний ламаз эцан суннат дан гӀерташ ву-кх хьо. И шиъ дан ният ду-кх хьан, масалан, и шиъ дан ният делахь, иза, ахьа и шиъ дина санна ял хуьлуш ю хьуна цунах. Цхьана ламаз царна ма яа, хьа, Абдулла? Цхьана ламаз царна. Цхьана. Абдулла, кхин цхьа ма яа, хӀинца хьо некъа волчу хенахь хьалха баккхийчара ала, ара волуш Аятал Курси дешара я, юха хьо некъа валале, некъа хьурмат, суннат ламаз аьлла, иштта ламаз дара. ЧӀогӀа деза долу ял баккхийчара олуш хеза суна, цунах дерг а иштта хьахо дара яха, дегӀаре салам. Дукха дуьхьал хаттар шайна олуш. Иза, Аятал Курси новкъа волуш, Аятал Курси дешар аьлла, суннатахь деана хӀума дац вайн ма-хаъара. Хьан вуьшта хьо новкъа волчу хенахь, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина азкараш ма дуй, чуьра ара волуш, хьо новкъахь воьдуш волчу хенахь, хьо хьайн машен чу хиъча, масалан, говра тӀе хии хьо, тӀаккха цхьана ваханчуьра юха вогӀучу хенахь, хӀора меттахь шай-шай азкараш ду-кх даьхкина элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш леладар гӀолехь ду, а вуьшта, масалан, и Аятул Курси дешара, со новкъа волчу хенахь Аятул Курси дешара деза ду аьлла а доцуша, как в общем, масалан, АллахӀ хьахавеш ахь дешара, иза, хьо АллахӀ хьахаварга, АллахӀ хьахавечеран хиларна бахьана ду иза. Ай, масалан, кхидолу зикар доккхахь АллахӀ хьехаво кхадо. Вайн ма-хаъара, АллахӀ хьехавара, цунна Ӏеламнаха олу, бабул азкари васиӀа олий. АллахӀ хьахаваран неӀ шуьйра ю иза, йиллина ю иза бохург ду, шуьйра ю иза бохург ду. Хьо даиман АллахӀ хьахавеш, АллахӀ, дагавоуьйтуш хилар, иза суннат ду иза. Даиман хьан АллахӀ дагахь хилар иза, Дала Къуръан чохь хастийнарш бу уьш, АллахӀ дукха хьехош берш бара уьш аьлла, ийман диллина болу нах буьйцучу хенахь. Цундела, масалан, со алар стаг ду, масалан, хьо новкъа ара волчу хенахь Аятул Курси дешара, иза хьа а къастийна Ӏибадат санна, иза суннатехь ду аьлла кхетам царна дешара, иза нийса хир дац. Ай, масалан, Ӏибадатча, я, масалан, АллахӀ хьехавар, иза Ӏибадат ма ду иза. Цунна муха хуьлу, цхьадерг ахьа хьакъастадо-кх хенаца, я шен барамца, суннатехь деана а доцуш. Вот и суннатехь деана а доцуш, ахьа хенаца я барамца и хьакъастадара, иза ду бидӀат, Ӏеламнаха хьахамадар. Амма хьо вуьшта, масала, муьлххачу хьайн хьолехь хьо АллахӀ хьехош хилар, иза цхьа шеко йоцуш, иза еза Ӏамал ю, иза суннат ду иза. Дала, хастийначарах хуьлуш ву иштта волу стаг. Суна, ассаламу Ӏалайкум, суна хийла хеза ламаз деш ният Ӏарбийн маттахь бохург ду-кх цунна дан деза бохуш. Шен маттахь ният дар бидӀат ду бохуш. Цунах лаций вистхилахь, баркалла, Дела реза хила, АллахӀ реза массарна хила. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ният маттаца дан дезаш дац, ният даг чохь хила дезаш ду. Иза ду суннат. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ният, маттаца цӀа дина а дац, я цуьнан сахьабашкара ца дина, иза цара дина аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха хьайн дагахь ният дарна хьуна атта хилийтархьама, маттаца иза ала мегар ду аьлла хьахийна, амма иза, нийсо дерг Ӏеламчу наха ма-аллара, хьан даг чохь хила дезаш ду ният. Махьаллун нияти ал-къалб, хьан ниятан меттиг иза дог ду. Хьан даг чохь хуьлуш ма дуй, хьан муьлхха хьо, масалан, хьуна яа хӀума яа дагадеъчи, я хьан даг чу догӀуш ма дуй иза хьуна дагадара. Ахьа со яа хӀума яа волла аьлла, ваха ма ца хуу хьо. Я, масалан, цхьана новкъа волчу хенахь, хьан даг чу догӀуш ду хьуна, со новкъа цхьана ваха веза аьлла, ният ду иза. Хьан ният кхолло, и ният кхолладелча, ахь хьуна дагадеанарг, билггал хьуна дагадеана долу хӀума ахь до. Ай, ният иза даг чохь хуьлуш ду. Амма ахьа, Ӏарбу маттахь иза багахула ала деза, нохчийн маттахь ала деза бохуш дерг иза бух болуш дац, валлаху аӀлам. Абдулла, ца лимит дӀаяьлли хаттар шу. ХӀинца цхьа хаттар дӀадеша ас. Маж яц мега аьлла хаттар ду, нагахь санна хьуна кехат хьалучохь и хьа ца далан кхерам балахь. Маж лелар вайна ма хаъара, иза ваджиб ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Дала шена ваджиб дина аьлла хьахийна а ду. цхьа шиъ мушрик стага, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь, шиъ мекх дина хилла уьш, маж дӀа а ешна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх цаьршинга: «И хӀун ду аша шимма динарг?» аьлла, шу юьхь тӀехь дерг хӀун ду аьлла. Тхан эло тхуна дина омра дара иза аьлла. Мекх Ӏадда дитина, маж дӀаяша аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? «أمرني ربي أن أعفي لحيتي». Суна сан Дала маж охьаяхийта аьлла омра дина, «وأحفي شاربي» аьлла. Сан мекх дӀадаша, дац де аьлла омра дина шена аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисангахь, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долу, пайхамар бах, Ӏалайхиссалату вассалам, «خالفوا المشركين» аьлла. Мушрик нахана хилпало еш хилалаш. «ووفروا اللحى», маж охьахеца аша, «وأحفوا الشوارب», мекх дац де аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту маж дӀахецар иза важиб хилар, и дӀаяккха мегаш ца хилар. ТӀаккха вуьшта цхьа хьашто ялахь, необходимость ю-кх оцу меттехь. Иштта чохь маж яцъян мегар дуй аьлча, хьашто ялахь мегар ду. Масалан, хӀара кехат доцуш хьан дан хӀума дац-кх. Маж царна, масалан, хьо вахча хьуна и кехат луш а дац. Иштта далахь бохург ду сан иза. Цхьа шеко йоцуш вайна хаа деза, иза хӀора цхьаболчара цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа тӀех чӀогӀа тӀелуьйцу-кх цхьадолу хӀуманаш, хила мега-кх бохуш. Атта хуьлуш хӀума а ца хуьлу иза, хила мега-кх бохуш, нахах кхерар Аллахах кхерар санна дуьйхьна тардо-кх цара цхьаболчара. ВалӀиязу биллахӀ. Иштта хьуна хетар царна хила дезаш дац. Нагахь санна билггал хӀокху меттехь сецна дуй, хьо маж царна волуш, хьуна хӀара кехат лур дац, я, масалан, хьуна цхьа зе хуьлуш ду аьлла, оцу меттехь, я цхьа кхин муьлххачу хьолехь хуьлийла иза. Иштта чохь хьаштоне хьаьжжина и маж яцъян мегар ду. ХӀунда аьлча цу хьокъехь, вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна тӀаккха Дала Къуръан чохь: «فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه», аьлла. Хьо нагахь санна цхьана хьаштонехь хилахь, цхьана хӀумангахь, Дала магийна доцучу хӀумангахь хьашто хилахь, къа латадаран ният доцуш, я Аллахьан дозанаш хедаран ният доцуш ахь иза динехь, тӀаккха хьуна цунах къа хир дац хьуна, ай хьо необходимость йолуш йолу хӀумангахь дерг ду иза. ТӀаккха иштта общий шариатский дуьхьа бакъо ю вайна ма-хаъара иза «الضرورات تبيح المحظورات» аьлла. Необходимость юй хьоьгахь йолуш, оцу необходимостано хьуна ца мегаш дерг магадо аьлла. ТӀаккха иштта кхеболу Ӏеламнаха хьаялош правило ю, дарурат юй, необходимость. Иза шен хьаштоне хьаьжжина лелор ю иза аьлла. Необходимость шен хьаштоне хьаьжжина лелор ю иза аьлла. Цундела цӀа далахь, необходимость делахь мегаш ду иза. Маж яц. Делахь тӀаккха юха вай бохуш дерг хӀун ду? Хетарций доцуш, моттарций доцуш, лело мегаш ца хилар оцу кепара долу хӀуманаш. Ислам динехь дерг ма дуй иза. Цхьа нахех, масалан, нах хьуна цхьа зе дан мегар-кх бохуш хьо, ойла хьо йолуш валахь, хьуна иштта хаа ма деза, Аллах субхьанаху ва таӀала хьуна уггар гӀолехь волу гӀоьнча хилар. Иштта хьуна хаьара, масалан, нагахь санна Дала хьуна яздина далахь, долу дуьне дуьхьал даьлча хьуна цхьаммо цхьа зе дийр доций, хӀара долу дуьне хьуна гӀо дан гӀортахь, хьуна цара хӀума гӀо дийр доций. Делахь, вайна ма хаьара, вай ислам динехь Дала вайна елла бехказлонаш ю-кх. Дала вайна вай динехь елла бехказлонаш ю-кх. Масалан, стага керстанех каравахана-кх иза. Керстанех каравахана, цара иза вен хьийзош ву, ахьа нагахь санна керстал ца дахь шаьш хьо вуьйр ву аьлла. Дала магийна цунна иза, хьан дог ийманах хьалдуьзна хиланчхьана. ТӀаккха иштта, масалан, хьо мацалла леш ву-кх, хьо мацалла леш валахь, хьуна кхин яа хӀума яцахь, Дала хьуна хьарам долуш долу жижиг даа а магийна. Я, масалан, хьагал леш ву-кх хьо. Иштта чохь хьагал ца валархьама хьуна Дала, субхьанаху ва таӀала, корта бахош долу къаркъа мала а магийна, и хьагал дӀаяккхалц, и мацалла дӀаяккхалц. ТӀаккха иза, масалан, керстанех каравахана волу бусулба стаг хьаоьцу вай. Дала цунна, масалан, керсталлин дешнаш ала магийна, амма бусулба нахана зедам ца магийна, керстал дина, оцу керста нахана гӀоьнча а хӀоьттина. Ай, хӀора хӀуманна шен барам бу. Дарураташ, хӀоцунах необходимость ю хьуна магийна йолу. Иза шен къадаре хьаьжжина, шен хьаштоне хьаьжжина хуьлуш ю уьш. Дозанашах совъела йиш йолуш вац цхьа. Валлаху аӀлам. Абдулла, цхьа и керста стагана, эцу бусалба стагана зе де аьлча, масала, керстано, тӀаккха и даа ца дина, и валарца нисделча, тӀаккха эцу хьолехь муха хуьлу цуьнан хьал? Керстанех караван волу бусалба стага, оцу керста нахана муьтӀахь а ца хилла, ша цо вейтинехь бохург дуй хьан, иза нисхийтирий со? Бусалба стагана зе дан ца мега элира. ХӀинца эцу керста наха бохург дина. Масала, цо и ца дича, кхунна а зе хир долуш, цунна а, шинна а цаьршинна зе хир долуш делахь, масала, хьо и дан дезаш вац в любом случае, а цунна зе дина ша кӀелхьарвала. Вац. Дера вац. Цунна цхьа жимма зе дина, шиъ кӀелхьарвер ву ша, шиъ аьлла, иштта цхьа и хӀума дан бакъо яц. Дера яц, цундела цунна цӀа далахь ца хаьа цунна. Цхьаболчарна ма-моттара ца хуьлу, ас хӀара стаг дӀа а вийцина чуволлуьйтур ву, кхунна а кхин башха доккха зе хир дац, масала, хӀара цаьрга вевзачул а, иза а кӀелхьарвоккхур ву, со а кӀелхьарвоккхур ву ас бохуш долу. И ойланаш ю уьш, харц ойланаш ю уьш. Иза мегар долуш хӀума дац иза. Ассаламу Ӏалайкум. Ваша, ас дина доӀан жоп делахь, ас иза дийца мегар дуй, куралла яр доцуш, вежаршна юкъахь хьахо мегаш дуй иза, Алла реза хила. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мегаш ду, дера мегаш ду. Ахьа, хьуна Дала доӀан жоп делла аьлла хьахдар иза, ахьа дина долу, хьайна дина долу доӀан жоп делла алара, хьахдар иза цхьа, хьан цӀа далахь иза хилла яьлла йолу Ӏамал ю иза. ШолгӀа далахьа, «Фа амма би ниъмати раббика фа хьаддис», аьлла. Дала Къуръан чохь, Дала хьуна делла долу ниъмат дуй, иза а хьахаде ахь аьлла. Вай элчане боху, лакха сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай, бусулба стага, хьуна Дала делла долу ниъмат дуй, нахана цунах масал хир долуш далахь, цунах хьехар хир долуш далахь, иштта чохь хьахадан мегар ду иза, валлаху аӀлам. ТӀаккха, вежарий, кху тӀехь вай эфиран леррина хан дӀаяьлла, тӀе дӀаерзор ю вай, иншааллахӀ. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай вовшах кхетар. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Ӏилмангахь совдохийла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.